Senina ras turang, enggo kenca telu berngi si bentasi pra pekan doa, maka sendah enggo radu ras kita bengket ku berngi si pemena pekan doanta. Pekan doa sada kesempaten man gerejanta, guna radu ras terus ngejapken ras erlajar, guna nggeluh i bas pertoton. Pertoton me gegeh gereja, guna banci terus ndalanken dahin ras misina ku doni enda bagi si ngena ate Dibata. Tahun enda tema umumta e me, "Sehkenlah pertoton syafaat," 1 Timotius 2 ayat 1. Tema enda pe jadi tema i bas pekan doanta berngi enda. Arah enda mari dage ras-ras kita ngikuti kebaktinta alu tutus i bas rumahta masing-masing, janah ipandu kami arah gereja enda alu live streaming, gelah kai sura-sura Dibata banci tangkas kari man banta kerina. Mari dage ras kita ertoto mindo gegeh, gelah kemahen Tuhan si mabai kebaktin enda ipengasupNa guna ngelai i bas kebaktin enda. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata si ngaturken kerina kegeluhen kami manusia, ngataken bujur kami i bas berngi enda man baNdu, Tuhan, sebab enggo iberekenNdu kami telu berngi melaksanaken pra pekan doa. Seh i bas berngi enda pe, Bapa, ibengketi kami me pekan doa kami berngi si pemena. KesahNdu si Madia tetap ngajari kami, Tuhan. Aminna gia kami erbahan kebaktian doa i rumah kami masing-masing, tapi tek kami, Tuhan, KesahNdu si Badia si nuntun ras si mimpin kami, guna nambahi gegeh kami, banci kami i bas sada pekan enda pitu berngi ngikuti pekan doa enda. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna kemahenNdu si ndecarken kataNdu pe i bas berngi si pemena enda. Kam, Tuhan, si mereken kepentaren, maka alu bage, Tuhan, ertambah-tambah tetap gegeh kami, guna ndalani kegeluhen kami ku lebe wari enda. Enda me pengharapen kami, Bapa. Kami ertoto bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 348 ayat 1. Kebaktin pekan doa berngi si pemena enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si tetap ncukupken keperlunndu guna ndalanken si setudu ras sura-surana. I bas gelar Yesus Kristus si jadi kusihen i bas ndalanken peraten Dibata. I bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kam erguna man kalak si deban. Perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, kekelengen Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia nemani kam kerina gelah genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tuhan, pertoton kalak peteruk bana ibegikenNdu kap. Ipetetap Kam ukurna. Amin. Ende kita kam Sembilin, Kitab Ende-enden 354 ayat 1. Ipuji kami Kam Tuhan, erkiteken kerina kiniulinndu si bage belinna i bas kegeluhen kami. La lit Dibata si bagi Kam ulina i babo doni enda. Megah akap kami banci nandai Kam, erkiteken enggo leben Kam reh guna ndahi kami kalak si perdosa enda. Rende kita nomor 368 ayat 1, sipuji Tuhan Dibatanta. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken kerina si lit i bas kami rehna i bas Kam nari kap. Jabu kami, buaten kami lit, sangkep nggeluh kami, sebalengen rumah kami, teman sada kiniteken kami, teman sada kuta kami, teman sada bangsa ras negara kami. Kerina enda bekas pasu-pasundu man kami. Sipuji Tuhan. Kitab Ende-enden 424 ayat 1. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin. erkiteken pengajarenndu kami berngi enda, guna banci muat bagin i bas rende muji Kam, ras ertoto nandangi kerina kalak si deban. I bas sura-suraNdu, kami banci jadi teman man bana arah pertoton kami, subuk kalak si ndeher ntah si ndauh i bas kami nari. Amin. Rende kita, Kusiapkan Hatiku, Tuhan. Mari ras kita ertoto. Ipuji sembah kami gelarNdu, Tuhan, adi i bas berngi enda kubanci kami pulung ras-ras bas jabu kami masing-masing, i bas ingan kami masing-masing, guna ngelaksanaken kebaktin pekan doa berngi si pemena. Kenca enggo ilakoken kami telu berngi pra pekan doa, sendah paksana ibengketi kami pekan doa untuk pitu berngi, mulai bas berngi enda seh ku berngi pepituken pagi. Tuhan, bas berngi si pemena enda enggo kami sikap guna ngoge ras ngerenungken Kata Dibata. PegegehiNdu kami, kuasaiNdu kami alu kuasa Kesah Si Badia. Kerina kami i ja pe kami ringan, i ja pe kami tading. Segelah Kata Dibata i bas pembukaan pekan doa enda tuhu-tuhu banci jadi gelemen kami, jadi palas i bas kami nggeluhken geluh kami bas wari-wari si reh enda. Ngerana Kam Tuhan arah kemahenNdu, kami sikap begikenca. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungan i bas berngi si pemena enda ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru nari, 1 Timotius 2 ayat 1. 1 Timotius bindu 2 ayat 1 bagenda katana. Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur man Dibata, guna kerina manusia. Senina ras turang. Ayat 1 i bas 1 Timotius bindu 2 enda. Erpalasken ayat enda me iangkat tema umum i bas Pekan Doa tahun 2020 enda. Ngerana kita kerna sapaat. Sapaat e me kap notoken diri sendiri lebe. Si peduaken, notoken kalak si deban. Em tujun sapaat. I bas 1 Timotius bindu 2 ayat 1, lit i je empat kata kerja si harus ilakoken Timotius, si harus ikerjaken Timotius menurut Rasul Paulus. Dahin si cukup berat, ape ka ia kalak nguda denga. Empat catatan enda si pemena e me kap sapaat. Peduaken pemindon. Si peteluken pertoton. Janah peempatken pengataken bujur. Enda me empat hal si angkat i bas 1 Timotius bindu 2 ayat 1 enda. Maka, sada penungkunen, piga kali kita ertoto? Piga kali nge kita ertoto adi sada, keadaan aman-aman saja? Peduaken, piga kali kita ertoto adi keadaan mulai lit perbeben geluh, enggo mulai lit masalah bas geluh enda? Piga kali kita ertoto? Peteluken, piga kali kita ertoto adi enggo seh ku bas keadaan mbue perbeben? Cukup denga waktu enda siakap tah lang, adi enggo seh ku fase peteluken. Si peempatken, piga kali kita ertoto adi keadaan meriah-meriah saja? Kerina enggo aman, la lit masalah, cukup kerina. Piga kali nge kita ertoto adi bage situasina? Sekolah sukses, pencarian berhasil, juma berhasil, harga naik, penjualan bahan-bahan hasil pertanian. Piga kali kita ertoto adi enggo bage situasina, si erbanca kita ermeriah ukur e? Senina ras turang. Bas Kitab Padan si Ndekah, isaksiken maka Abraham, bapak leluhur Israel, ia ertoto kerna Sodom dan Gomora. Ia menaikkan doa syafaat untuk kota Sodom ras Gomora. Janah i bas pertoton e, la tanggung-tanggung Abraham berani berdiskusi tawar-menawar dengan Tuhan. Sebab enggo irencanaken Tuhan akan menghancurkan kota Sodom ras Gomora. Janah sieteh penghancuran kota Sodom dan Gomora itu terjadi. Abraham mulai tarik-menarik, tawar-menawar ras Tuhan. "Adi lit 50 kalak uga kira-kira, Tuhan, Engkau akan hancurkan?" "Ya, tetap saya akan hancurkan." Turun, turun. "Adi lit 20 uga, tetap saya hancurkan," nina Tuhan. "Adi lit 10, e pe tetap. Di bawah 10 kalak, e pe tetap." Itu adalah hak Tuhan bagi ndai wari Minggu pagi-pagi kita ngerana. Karena soal jawaban doa itu adalah hak Tuhan. Pengaturan Tuhan, waktu Tuhan, labo waktu manusia. E maka Abraham pasrah. Tapi bage gia, tanggung jawab sebagai seorang bapak orang beriman. Ia wajib notoken. Bage me pe kita. Tanggung jawab kita sebagai orang yang bisa menaikkan doa syafaat, sisehken pertotonta. Soal berhasil atau tidak, hak Tuhan. Ibegiken tah la kai pemendonta, itu adalah hak Tuhan. Bage me Abraham ndai. Ertoto kerna kalak si nggeluh la bagi ukur, kalak si nggeluh la bagi sura-sura Dibata, si tading i kota Sodom ras Gomora. Bage gia, ingetna maka di kota Sodom dan Gomora ada kemanakannya sekeluarga tading i je. E maka Lut ras ndeharana. Perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas si e, uga kira-kira sikapta i bas ertoto? Adi lit kalak si la bagi ukurta, pernah nge sitotoken ia? Lit kalak si erban jahat nandangi kita menurut kita. Si nandangi kita jahat perbahanenna, tetap nge sitotoken ia? Mungkin agak susah kita berkata, bagi kai nina Tuhan Yesus i datas kayu persilang, "Tuhan, alemilah salah kalak enda, sebab la iangkana kai si ilakokenna. Ampunilah orang-orang ini, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat." Itu bahasa Tuhan. Bage pe kita, ngasup nge kita seperti itu. Mendoakan orang si la bagi ukurta. Ngasup denga kita notoken anak-anakta, mungkin lit la bagi ukurta. Lit merenda kata bapa ngatakenca, adi anak genduari 10 pedah ibereken man bana, 12 pemetehna. 10 kata nasihat, tapi 12 pengetahuan dia. Kan hebat. Abraham. Metehna bage situasi bangsa e. Situasi anak kuta Sodom ras Gomora. Si lit bas Abraham e maka SMS. Susah melihat orang susah. E si lit bas ukurna. Labo senang melihat orang susah. Uga kita, apakah susah melihat orang susah atau senang melihat orang susah? Abraham susah melihat orang yang akan susah nantinya. Erkiteken la ia ngelakoken kata Dibata. Bage pe berikutna si idah bas padan si ndekah karena soal Job. Setiap minggu sekali ia berdoa untuk anak-anaknya. Sebab itehna sekali seminggu, kerina anak-anakna pulung i bas rumah anak-anakna sintua. Di situ mereka makan pesta bersama-sama. Pepagina, Job mengambil persembahan dan dia berdoa. Notoken man Tuhan, mungkin berngi ndai anak-anakku si enggo erban salah man Tuhan. Dia menaikkan doa syafaat untuk anak-anaknya. Si peteluken, i bas padan si mbaru. Erlajar kita ras kai si icidahken i bas Injil Yohanes, maka Jesus notoken ajar-ajarNa. Ope denga Ia nadingken doni enda, itotokenNa ajar-ajarNa, "Sebab kamu masih akan berada di dunia ini. Aku akan pergi." Inti pertoton i bas Injil Yohanes adalah supaya mereka semua menjadi satu. Ut omnes unum sint. Menjadi satu guna menjadi perberita si meriah. Sada ia i bas menghadapi erbage-bage tantangan geluh. Sada ia i bas menghadapi percobaan. Sada pertotonna. E pertoton syafaat Tuhan Yesus. Segelah ajar-ajarna tetap metunggung jadi ajar-ajar Yesus guna ngelanjutkan Berita Si Meriah. E ilakoken Tuhan. Enda me telu hal jadi catatan banci angkat kami i bas berngi si pemena enda. Mari perpulungen Tuhan si nikelengi Tuhan Yesus. Kita erlajar i bas pekan doa enda, lit catatan-catatan i jenda. Maka syafaat itu adalah perlu. Syafaat adalah perlu. Syafaat pertama notoken diri sendiri, peduaken notoken kalak si deban. Telu berngi enggo silakoken berdoa untuk keluarga masing-masing, si gelar kita pra pekan doa. Genduari masuk kita ku bas berngi si pemena untuk mendoakan orang lain. Em silakoken selama pitu berngi enda. Pernah ituriken lit sekalak direktur perusahaan yang sukses. Katakenna maka enggo lanai lit waktuna untuk Tuhan. Ku PJJ, ku gereja enggo lanai lit waktuna. Njumpai ia pe enggo mesra, sebab ia orang sukses. Sebab ia orang sibuk. Bage me i bas sada paksa, bapa ndai ivonis dokter, ia kena penyakit kanker. E maka, i bas situasi e ia harus dua kali check up. I bas si e harus dua kali, enggo lanai bo check up, enggo meningkat, harus dikemo dua kali sada minggu. E me, e pe la pernah ia terlambat kerna si e. Kenapa kalau keperluan kita bisa tidak terlambat? La pernah ikatakenna, "Aku sibuk, dokter," tapi tetap lakokenna, "Yang penting aku sembuh." Enda me katakenca maka adi penting siakap, pasti banci siatur waktunta. Adi penting siakap ertoto enda, mari siatur waktunta guna ertoto. Mari kekelengen Tuhan, i bas situasi doni enda seperti ini, kita sibuk menjaga kesehatan, kita sibuk mengatur ekonomi, kita sibuk, tapi pasti kita lebih banyak berada di rumah. Sigunakan waktu-waktu enda guna lebih giat, lebih tutus ateta, pulung ras keluarga guna neken pertoton syafaatta. Mari sibengketi pekan doa enda, mulai berngi si pemena enda, janah ertoto kita terus ku berngi pepituken pagi, kita tetap lit i bas sehat-sehat. Mejuah-juah, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji gelarNdu Tuhan. I bas kami enggo ngelakoken ras megiken kataNdu bas berngi si pemena enda. Tuhan si ngajari kami, segelah kami tuhu-tuhu jadi kalak si alu meriah ukur neken tanggung jawab kami i bas neken pertoton i bas geluh enda. I bas gelar Tuhan Yesus, si enggo ngajari kami guna neken pertoton, reh kami neken pertoton enda. Amin. Asa bancina mari tedis kita, guna ras-ras kita ngelakoken kinitekenta. Mari tedis kita, kita si banci tedis, kita bas rumah, tedis kita. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi Anak si tubuh idung mula-mula nari, si soh Maria, ergelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari nusur ku doni kematen. Petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perpulungen nari teman Dibata. Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalih dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa barang. Amin. Kundul kam kerina. Gundari ibereken kesempaten man banta guna nehken persembahenta, silakoken bas rumahta masing-masing. Kata Dibata jadi palas kerina ukurta guna nehken persembahen enda. Iogeken kami erpalasken Ulangen 8 ayat 10. Ulangen bindu 8 ayat 10, bagenda katana. Idahndu kai atendu ipanndu. Erkiteken si e ngataken bujur me kam man Tuhan Dibatandu. Kerna taneh si mehumur si iberekenNa man bandu. Pertengen gelah ola ngelupaken Tuhan. Mari dage sisehken persembahenta erpalasken Kata Dibata enda, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 343 ayat 1, pasu-pasu bas Tuhan nari. Genduari mari sisehken pertoton syafaatta ras kita ertoto. Ipenangkih kami pertoton syafaat kami i bas berngi si pemena. Ngataken kami bujur i bas kesempaten si mehuli enda. Pasu-pasu kerina kami, anggota ngawan ni perpulungen si enggo ikut muat bagin i bas kebaktin Pekan Doa Berngi si pemena enda. Pana maka tetap ermeriah ukur kami kerina. I bas kami enggo ngaloken Kata Dibata ras pe tanggung jawab guna mpenangki syafaat kami, nandangi diri kami sendiri, nandangi keluarga kami, bage pe nandangi kalak si deban si perlu ia ngaloken penemani ras pasu-pasu Tuhan i tengah geluhna arah pertoton syafaat kami. Bujur Bapa, bagenda me maka ertoto kami, gelah kerina kami kalak si erkiniteken tetap ngasup nehken pertoton syafaat kami. Meriah ukur kami totoken kalak. Bage pe totoken kami kerna program kerja GBKP tahun 2020 enda. Tentu, erkiteken situasi enda, enggo lit piga-piga program terpaksa harus ipending lebe. Antara lain, pelaksanaan sidang sinode, pelaksanaan sidang klasis, bage pe kerna dahin-dahin pelayanan si ilakoken i tengah-tengah gereja. Enggo mbue si harus ipending lebe erkiteken situasi enda. Bage gia kami tetap erpengarapen man bandu. Tuhan pasti mereken kesempatan si mehuli i bas waktuna, sebab waktu enda e me kap waktu Tuhan. Tuhan banci kari mereken kesempatan man kami guna ngelakokenca, termasuk pe ikutken kami i bas biasana kenca dung pekan doa bagi si ilakoken kami. I je ilakoken lakon persadan si badia. Tapi erkiteken situasi enda, maka lakon enda langa bo banci ilakoken kami. Nimai waktu pemere Tuhan berikutna. Ras pe lakon persadan si badia Jumat si mbelin si lewat, e pe langa bo banci ilakoken kami. Kerina enda iendesken kami man bandu Tuhan, mekuah atendu. Tetap temanindu kami, pegegehindu kami, pegegehindu gerejandu, guna tetap berdiri tegak, berikat pinggangkan kebenaran. Guna ngelakoken dahin-dahin enda, tetap kami megegeh, tetap kami memperkenalkan gelar Tuhan i tengah-tengah geluh enda. Bujur Bapa si ni Surga, totoken kami pe segelah i bas tahun enda, tahun IT GBKP, penggunaan ilmu teknologi, informasi dan teknologi. Bahanlah Tuhan maka penggunaan informasi teknologi enda tuhu-tuhu banci erdalan, banci lakoken bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe Bapa, totoken kami kerna ngawan perpulungenndu, anggota gereja kami khususna bas Luwu Pakam enda. La ibelasken kami gelarna sada persada, mulai sektor 1 seh ku sektor 8. Ia lit i bas keadaan sakit, irawat i rumah, bahkan mungkin lit irawat i rumah sakit, lit irawat bas rumah si deban. Mekuah atendu Tuhan, Kam menjamah, masu-masu kerina usaha si ilakoken, segelah kerina kekelengen kami enda la terbelasken kami gelarna, tapi tercatat i bas Tuhan, guna ipasu-pasu Tuhan, guna ibereken kemalemen. Ertoto pe kami kerna keluarga-keluarga si lanai kuh jabuna. Tuhan tetap mereken penghiburan ras gegeh, sebab bagi padanNdu, la Kam kutadingken melumang. Bage padan Tuhan guna tetap nemani kerina keluarga-keluarga si la kuh jabuna, kerina anak-anak melumang, iendesken kami man Tuhan. Kerina orang-orang tua lansia, saitun, tetap ipegegehi Tuhan, itemani, tetap ia ermeriah ukur, nggeluhken geluhna, Tuhan Dibata tetap pegegehi ia, Bapa. Bage Bapa, itotoken kami pe kerna pendahin usaha kami masing-masing. Tuhan tetap si masu-masu, segelah i bas situasi si bagenda rupa pe, banci ka kami ndahiken dahin kami alu mehuli. Kiniteken kami tetap tenang, kiniteken kami tetap terjaga, sebab kami tetap muji nembah man Tuhan ras erpengendes man Tuhan i bas kerina situasi kegeluhen enda. Persembahen si kuesehken kami i bas berngi enda pe, Tuhan si masu-masusa, segelah kerina persembahen enda, benda-benda mati enda, menjadi benda yang hidup guna pelayanan i tengah-tengah gereja. Kerna si lit denga i bas kami masing-masing, Tuhan tetap si masu-masu. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, isehken kami i bas gelar Tuhan Yesus. Bujur, o Tuhanku. Ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu pebadia min. Reh lamin kinirajanNdu, seh lamin peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari, sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekan-ndekanna. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tuhan si mergegeh dingen si ngampang-ngampangi kam, ku Ialah kam ernalem. Ia si nampati ras periah ukurndu. Puji Ia alu ende-endenNa si meriah. Genduari nari seh rasa lalap. Amin. Enda me kebaktinta berngi si pemena. Dibata si masu-masu kita ras pegege kita untuk pelaksanaan berngi peduaken seh ku wari pepituken. Salam sehat i bas kami nari.